Nagu inimese, nii ka ettevõtte elutsükkel algab sündimisega, asutamisega ja lõpeb surmaga, likvideerimisega. Kõigil neil elukaare etappidel puututakse kokku õiguslike küsimuste ja ka probleemidega. Meie büroo iseloomustab iga kliendi isiksuse ja individuaalsuse arvestamine. Kiire analüüs, professionaalsus, loomingulisus on meie eduvõti. Leiame lahenduse nii lihtsana näivatele kui ka keerukatele õiguslikele küsimustele. Mistõttu on Avokaat teie kaasteeline kogu eduks. Et see tee oleks võimalikult sile, on vaja vastastikust usaldust ja koostööd. Me teenindame oma kliente sõltumata sellest, kust riigist nad on, mis rahvusest nad on. Kõik on meie jaoks võrdsed. Paljud meist puutuvad elus kokku õiguslike probleemidega. Olgu siis tegemist lihtsamate isiklike õiguste rikkumisega või keeruliste kohtuvaidlustega. Sõdekov advokaadibüroo pakub õigusteenust kõigis õigusvaldkondades. Iga klient on meile isiksus. Me suhtleme kliendiga keeles, mida ta valdab ja viisil, mida ta mõistab. Sõdekov advokaadibüroo advokaatide kontol on nii keeruliste tehingute nõustamisi kui keerulisi kohtuvõite. Meie advokaadibüroo on pühendunud oma kliendide õiguslikku probleemide lahendamisele. Tehes kõik võimalikud probleemide lahendamisele oleks professionaalne ja efektiivne. Vastutustunne ja professionaalsus aitavad võita klientide usaldust. Pöördumine meie advokaadibüroo poole on kindlasti õige valik. Sõdekov advokaadibüroo oli üks esimesi, millele Eesti advokatuuri juhatus omistas advokatuuri kvaliteedijuhtimise tunnistuse.